pa pipiliin natin sa 2028? Sara Duterte. Siyempre, Lenny, taga Bicol. Sara? How about you, sir? Sara? Of course, Sara. Sara Duterte. Lini ka pa rin ngayon. Duterte lang ang pag-asa natin. Si Lenny ako. Sara na lang. Sara na lang. Sara? Din sir, Lini Robredo, Sara Duterte. Sara Duterte. Okay, sir. Sara din. Okay, thank you, sir. Lini? Sara ako. Sara Duterte ako. How about you, sir? Sara din. How about you, ma'am? Ma'am kayo, ma'am. Ah. Okay. Lenny Robredo. Lini Robredo. Okay, thank you, sir. Ay, Sara. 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 So, yun mga kaibigan. Duterte. Sara Duterte na lang. Sino pipiliin natin? Sara Duterte. Duterte. Sa election. Sara. Alam mo ba, boss? Dahil nagdoble yung adik ngayon, Oh. para mawalang adik, siyempre Duterte uli. Sara. Lini. Duterte. Lini Robredo. Duterte. Sara Duterte ako. Sino pipiliin natin po sa 2028? Sara Duterte, Bakit po, Sara, sir? para yung lahat ng kalusin, dapat nakalusin. Uy! Kapag puno ng salop. Pag naupo yan, lahat kakalusin yan. Ayan. Kakalusin ni. Ano pa, Sara Duterte. Ayan. Thank you, sir, ha? Ha? Ikaw, bossing. Duterte din. Ikaw, sir. Sara, so may nagtatlong Sara. Ma'am, good morning! Sino pipiliin natin sa dalawa, Lini Robredo, Sara Duterte? Sara Duterte. How about you, ma'am? Ay, Sara din? So may naglima. How about you, bossing? Sino pipiliin natin, Lini Robredo, Sara Duterte? Sara. Pwede dugtungan ang sagot, sir. Bakit Sara? Pwede dugtungan. Bakit Sara? Subok na. Kasi yung tatay niya, parehas ang ginawa sa bayan natin. Okay, thank you, sir, ha? How about you, ma'am? Sara Duterte? Sara ako. Sara Duterte. Nandiyan si Sara Duterte, nandiyan si Lini Robredo, si Rapi Tulfo, at saka si Risa Ontiveros. Sara Duterte. Duterte? Sino pipiliin natin? Sara. Okay, Sara. Sara Duterte. Sara Duterte. Sara, siyempre. Sara tayo, sir. Sara Duterte, how about you, sir? Robin! Wala sa choices, sir, eh. Sara boss. Sara? Okay, thank you. Ma'am, how about you, ma'am? Sara Duterte? Pwede malaman bakit Sara Duterte? Para? How about yung mga kasama mo dun, ma'am? Sara kayo, Sara! Ano daw? Sara daw! Ilan kayo? Dalawa yan, Sara? So, meron tatlong nagsara dito, guys. Yan, tatlong nagsara. Sara. Ayan. Thank you, ma'am, ha? Salamat. Tao. Sino? Sara Duterte. Sara Duterte. Sara Duterte. Thank you. Green, so Sara Duterte. Sara, how about you, sir? Lini? Okay, isang Lini, isang Duterte. Thank you, sir, ha? How about you, sir? Sara, 5. Okay. Bakit nagsara kayo, sir? Droga. Dami ng droga sa Pilipinas eh. Tayo magagawa, no? Kawawa mga bata, mga nilumay. Kawawa natin. Yan, balik Sara. Dali ng mga nakaupo, nanonood niya kami, puro talatado. Sir, sino ba yung mga talatado sa... Marami, alam mo na yun, kung sino yun. Okay, thank you, sir, ha? Sino po sa dalawa, sir? Demi rin ako. Sino pipiliin natin, sir? Yan, sino ang pipiliin natin, ay? Lini Robredo, Sara Duterte. Sara tayo, boss. Sara. Sa 2028. Lini ako. Sino pipiliin natin, sir? Sara, kabayan ko yan. Bisaya. Sino po ipuputo natin sa 2028 po? Duterte. Basta, Duterte ako. How about you, ma'am? Lini. How about you, sir? Sara Duterte. How about you, boss? Sino pipiliin natin sa dalawa? Siyempre, si Sara Duterte po. Ayan, dalawang Sara. Lini Robredo, Sara Duterte. Lini up. Lini. How about you, sir? Undecided? Ikaw, bossing? Lini. So, yun mga kaibigan, may dalawa po tayo nakuhang Lini po dito. Lini Robredo. Sino pipiliin natin? Lini Robredo, Sara Duterte. Duterte.
Kanina po kayo? Lini. Yes, bossing. Sino pipili natin, bossing, sa dalawa? Sir, good morning, sir. Kali sir, bilang, sir. Okay lang? Sino pipili natin sa dalawa? Lini Robredo, Sara Duterte? Lady! Lady! Bakit Lini? Sara Duterte, Lini Robredo? Sir? Sara? Okay, thank you, sir. Duterte ka? Okay. Matik si Ermat. Okay, si Ermat mo. Okay, tawagan mo. Oh, yan. Ma'am, sino pipili natin, ma'am? Lini Robredo, Sara Duterte. Good morning. Kaling sir bilang. Sino iboboto natin? Lini Robredo, Sara Duterte. Artista na ako. Ha? Artista na. Syempre. Oh. Kaya kailangan natin sumagot, ma'am. Para mas maganda. Sino pa pipili natin, ma'am? Sara Duterte. Sino pipili natin sa 2028, sir? Lini Robredo. Sara Duterte. Lini Robredo, Sara Duterte. Sara Duterte. Si Lini pa kayo? Okay, Lini si ma'am. How about you, ma'am? Sara. Ay, baka Sara pa rin. Sara pa rin. Ikaw, bossing. Oo, kahit anong problema din, ganun lang ganun pa rin buwan natin. So, undecided ka? Oo. Ikaw, bossing. So, may nagdalawang Sara po dito, mga kaibigan. How about you, bossing? Sara Duterte din. Ikaw, bossing. Sara din? Pero, naman ka, Sara. Okay. Sara din si bossing. Si Lenny kami. How about you, sir? Ayan, no. May tatlong naglini dito, mga kaibigan. How about you, ma'am? Duterte po. Duterte. Ano po pipiliin natin sa dalawa? Lini Robredo, Sara Duterte. Sara Duterte. Duterte. Okay, thank you, sir. How about you, sir? Sara Duterte. Okay, Sara Duterte. Bossing, Sara ka rin? Okay, Sara pa rin pala si Bossing. Oh. Ma'am, sino pipiliin natin sa 2028? Lini Robredo, Sara Duterte? Duterte. Sino, sir? Lini Robredo. Lini Robredo, Sara Duterte, pagka-presidente. Sara, sino pipiliin natin sa 2028, ma'am? Sara Duterte, Lini Robredo? Sara. Duterte na si madam. Kalye Sorbe, Lini Robredo, Sara Duterte, 2028. Sara ako eh. Sara Duterte, hindi na pwede. Siyempre. How about you, sir? Lini din. Saan sa dalawa, ma'am? Robredo. How about you, ma'am? Ha? Lini Robredo din. Mga kaibigan, may dalawa po tayo na interview dito na Lini Robredo ang kanilang pinili. Thank you! Sa Siyempre, makamindanao tayo, di ba? Sino ang gusto niyo, sir? Si Sara Duterte. Si Lenny ako. Lini, kasi naka-pink si ma'am eh. Ayan, thank you. How about you, ma'am? Lini din ako. May mga kaibigan, may nakuha tayong dalawang Lini po dito. Thank you, ma'am ha. Si Lenny. Piliin natin, ma'am, sa 2028, Lini Robredo, Sara Duterte. Kasi kababayan ko yan. Lini kasi kababayan. Sara Duterte tayo. Sara Duterte. Ayan. Ikaw, Busing. Sino ang inyong napupusuan? Duterte din. Sino pipiliin natin sa 2028? Sara ako. Sir, sino pipiliin natin sir, sa dalawa, sir, sa 2028, sir? Sara, para tumino na ng Pilipinas.